Bonjour. Pour ajouter un essai d'auscultation ultrasonique, il faut tout d'abord aller vers le module de béton. Ensuite, cliquez sur le bouton Données. Puis, il faut insérer le nom de votre essai ou bien garder le nom automatique. Puis, sélectionnez la date, le calque, la norme, insérer le nom de l'entreprise. Puis sélectionner la méthode de calcul. Donc, nous avons les recommandations de CNIRIP, recommandations canadiennes, la méthode graphique LILEM et la corrélation d'Yuan. Et le dernier choix, autre, vous permettre d'adopter une autre méthode de calcul. Donc, on choisit la méthode de LILEM. Puis, les résultats, est-ce que vous voulez l'afficher les résultats? Bien les recommandations, est-ce que les résultats sont conformes ou ne sont pas conformes. Donc, puis le code de mesure, puis l'élément, le bloc, le niveau et puis insérer les données, distance 35 cm, le temps, voilà. Dans le cas où vous voulez changer la méthode de calcul, par exemple, choisir les recommandations de CNIRIP, on peut refaire le calcul à travers du bouton recalculer. Voilà. Puis on ajoute les données à travers du bouton ajouter, modifier. Voilà. Deuxième élément. Voilà. Puis finalement, appuyez sur le bouton ajouter, modifier. Bien sûr, on peut modifier les données de notre essai. On sélectionne l'essai, puis les mesures. On fait les modifications nécessaires, puis on appuie sur le bouton modifier. Si on veut supprimer une mesure, appuie sur le bouton supprimer. Et finalement, on appuie sur le bouton ajouter, modifier. Si on veut supprimer un essai, on appuie sur le bouton supprimer. Ensuite, on ajoute une feuille à travers du bouton feuille. On saisit le nom de notre feuille. On sélectionne l'essai, puis on appuie sur le bouton ajouter, modifier. Ensuite, on affiche la feuille d'essai à travers du bouton ou bien dans l'auscultation ultrasonique. On clique sur la feuille d'essai et voilà les résultats. Bien sûr, on peut imprimer les résultats et on peut exporter la feuille d'essai à travers du bouton exporter. Merci pour votre attention.